ညင်တချင်းဤကောင်းကြီးမင်္ဂလာတက်ရောက်ပါစေ။ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဧပြီလ20ရက်နေ့ထိရောက်ရှိလာပါပြီ။နေ့ရက်စတိုင်းကြည့်ရှုခွန်အားယူတဲ့ဓမ္မပရိသတ်များသင်တို့အားလုံးပေါ်၌ညင်တချင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာရဲ့အရှင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ဝတ်မြောက်ခြင်းဂယုဏကောင်းကြီးနဲ့တကွကွယ်ကာဆောက်မခြင်းသည်သင်တို့ပေါ်သို့တက်ရောက်ပါစေ။ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့တနေ့ပြီးတနေ့ဖြတ်သန်းလွန်မြောက်လာတာဖခင်သခင်ပေးတဲ့ကျေးဇူးတော်သက်သက်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ထိုဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုရည်တွက်လျက်နှုတ်ကပတ်တော်တွက်ဆက်ကပ်ကြပါစို့။အရှင်ဖခင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဒီကနေ့ညနေကြားရမယ့်တရားစကားတိဆောက်ဆက်ဖြစ်စေပါ။ကြော်ပြောတာထက်ကိုရောပြောခြင်းဖြစ်စေပါ။နေ့ရက်စင်တိုင်းကြည့်ရှုသူများကောင်းချီးပေးပါ။အားလုံးရဲ့နှလုံးသားမှာနှုတ်ကပတ်တော်မြင့်ဆွဲစေပါ။သခင်ယေရှုနာမအားဖြင့်ဆုတောင်းခဲ့ဝေငှပါれဖခင်။အာမင်။ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျွန်တော်လိလာနေတဲ့ခေါင်းစဉ်ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးစင်ကြင်ခွန်အာယူမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒါကတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခီးသွွားခဲ့သူများကျွန်တော်လိလာနေပါတယ်။အော်ကျန်းစာတော်လုံးမှာခီးသွွားခဲ့တဲ့သူတွေအများကြီးရှိပါတယ်။အဲ့ဒီထဲကနေကျွန်တော်6ယောက်လိလာမှာဖြစ်ပါတယ်။အော်အခုကျွန်တော်နေ့တိုင်းတစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက်နှုံလိလာတာဒီကနေ့3ယောက်မြောက်ရောက်ပါပြီ။နံပါတ်1ပထမဆုံးတစ်ယောက်ကတော့အာဗြဟံဖြစ်တယ်။အာဗြဟံခီးသွွားတာသွားခြင်းလုံးမဟုတ်ဘူး။သူကိုဖခင်ကသွားခိုင်းတာသူကိုးကွယ်ခြင်းအတွက်ခီးသွားခဲ့တာဒါကိုကျွန်တော်အများကြီးလေ့လာခဲ့ပြီဖြစ်တယ်။နံပါတ်2ဒုတိယတစ်ခုကတော့ဣသရေလလူမျိုးများသူတို့လည်းခီးသွားတာဘာအတွက်သွားခဲ့တာလဲခါနန်ပြည်သို့ခီးပြုခဲ့တာဒါကိုလည်းကျွန်တော်မင်းညနေအများကြီးလေ့လာခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ဒီကနေ့တတိယခီးသွားခဲ့တဲ့သူကလူတဦးလူကကန်းကြီး30ငယ်30ရာနေ35ဒီဖိုင်အဲ့ဒီလူကြောင့်တွေ့ရပါမယ်သူဘာကြောင့်ခီးထွက်ခဲ့တာလဲသူခီးမှာဘာတွေတွေ့ကြုံခဲ့လဲသူခီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာလဲဒါကိုဒီကနေ့ညနေကျွန်တော်ဆင်ခြင်ပါဖြစ်တယ်ကဲကျွန်တော်ခဏလေးဖတ်ကြည့်မယ်လူကာကန်းကြီး30 30 35မှာယေရှုကလူတစ်ယောက်တည်းတဲ့ယေရုရှလင်မြို့မှာယေရီခေါမြို့သို့သွားရာတွင်ဓမြနှင့်တွေ့ကြုံလေဤဓမြတို့သည်သူ၏အဝတ်ကိုချွတ်၍နာကျင်စွာရိုက်နှက်ပြီးမှသေလူမတက်ရှိသောအခါပြစ်၍သွားကြ၏ထိုလန်းသောယေဘရိတယောက်သည်အမတ်တမဲ့သွား၍ထိုလူနာကိုမြင်လင်လွဲရှောင်သွားလေလူတယောက်တဲ့ယေရီခေါမြို့ကနေ sorry ယေရုရှလင်မြို့ကနေယေရီခေါမြို့ကိုသွားတယ်တဲ့လမ်းမှာတ мян ရိုက်တော့သေလူမတက်ဖြစ်တော့ယေဘရိကအဲ့လူနာကိုတွေ့တယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ရှောင်သွားတယ်တဲ့ထိုနည်းသူလေဝိလူတယောက်သည်ထိုရက်သို့ရောက်သောအခါလာ၍ကြည့်မြင်လင်လွဲရှောင်သွားလေဒုတိယလေဝိလူလည်းလွဲရှောင်သွားတယ်တတိယရှမာရိလူတယောက်သည်ခရီးသွားရာတွင်ရှမာရိလူလည်းခရီးသွားနေတာခရီးသွားရင်းနဲ့အဲ့လူနာရှိရသောရောက်၍မြင်သောအခါယူနာစိတ်ရှိသည်နှင့်ချင်းကပ်၍သူ၏အနာများကိုစီနှင့်စပိ၏ထဲလျက်အဝတ်ကိုစီးပြီးလျှင်မိမိတလိတ်ဆံပေါ်မှတင်၍ဇီရက်တစ်ခုသို့ဆောင်သွားပြုစုလေ၏။အဲဒီရှမာရိလူကတော့လူနာကိုစေတပိုင်ထည့်ပြီးဇီရက်ကိုသွားပို့လိုက်တယ်တဲ့။နှစ်ဖာနေ၌ထွက်သောအခါဒေနာ၏နှစ်ပြားကိုထုတ်၍ဇီရက်ရှင်အားပေးလျက်ဤသူကိုကြည့်ရှုပြုစုပါကုံသမျှကိုငါပြန်လာသောအခါဆက်ပေးမည်ဟုဆို၏။သင်သည်ဘယ်သို့ထင်သနည်းဟု၍မေးမြန်းတော်မူလေဒါကတော့ကျမ်းစာထဲမှာဒီရှင်လုကာခရစ်ဝင်ခန်းကြီး30အငယ်30ကနေ35ရဲ့ဒီအဖြစ်ပြက်ကတော့ဒါကတနေ့သောအခါမှာသခင်ယေရှုခရစ်တော်ကိုဟလာကျမ်းတက်ဆရာတယောက်ကလာမီးတဲ့မီးခွန်းနဲ့အပတ်သက်ပြီးချစ်ချင်းမြတ်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးသခင်ယေရှုပြောပြကိုနဲ့ဆက်ဆိုင်သောသူကိုနဲ့များချစ်တတ်ဘူးအဲ့ကျန်တဲ့ဆရာမေးတဲ့မေးခွန်းသခင်ရွတ်ဒီဥပမာနဲ့ရှင်းပြလူတယောက်ခီးသွားတဲ့ကိစ္စနဲ့သူရှင်းပြတယ်အဲ့မေတ္တာအကြောင်းသူရှင်းပြအဲ့ဒါအဲ့ဖြစ်ပြပဲကဲလူတယောက်ကတဲ့ယေရုရှလင်မြို့ကနေတဲ့ယေရီခေါမြို့ကိုခီးသွားတယ်အဲ့ယေရုရှလင်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့တကယ်တော့ယေရုရှလင်မြို့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအုံပင်များဤမြို့တော်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်စွန်ပလွန်ပင်များရဲ့အဓိပ္ပာယ်စွန်ပလွန်ပင်များဤမြို့တော်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ပြောညင်သက်ချင်းမြို့လိုလေအဓိပ္ပာယ်ရတယ်။ငါပြောချင်တာယေရုရှလင်မှာညင်သက်ချင်းရှိတယ်။ဒါပေမဲ့အဓိကအများဆုံးပြောတာအုံမင်များကြီးမြို့တော်လိုပြောတယ်။ဒါပေမဲ့ဒီဇလန်းမှာတော့ယေရုရှလင်ဆိုတာညင်သက်ချင်းရှိတဲ့နေရာ။ဒါပေမဲ့ယေရီခေါ်ယေရီခေါ်ဆိုတာကတန်လွင်ပင်များရဲ့မြို့တော်လိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်။နောက်ပျက်စီးခြင်းလိုလေအဓိပ္ပာယ်ရတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ယေရီခေါ်မှာယောရှုတို့မြို့ဖြိုပြီးခြေမုံးခဲ့တယ်။တောင်းဒီလူကလာရမားတာယေရုရှလင်ကနေယေရီခေါ်သွားတော့ပြောကြတာလာရမားတော့လမ်းမှာဓမြနဲ့သွားတိုးတော့
เจ้าเจ้าน่ะยังแต่เชียงยังมีอยู่หรอเนี่ยเป็นซีจินซีเรียนมีอยู่ตัวอะไรเดี๋ยวเจ้าจีเจ้าไปเจ้าหนูนี่ได้ฮะล่ะซีจินเสียก็เจ้าหนูเลยนี่ได้ลูกค้ามาฮะล่ะก้าวเงินนายกันเอาขี้ตัวเมื่อตุ้มยามเช็ดแต่เป็นเจ้าหนูยังแต่เชียงซีเนี่ยเนี่ยเป็นซีจินซีเรียนเนี่ยเอามาตัวมีบุรุษเลยเจ้าหนูวันนี้อาจจะเส้นไม่เนี่ยกูมาตัวมีบุรุษเลยไอ้ลูกตัวมีไอ้วันนี้อาจจะเส้นสีเรียนสกัดหรือวันนี้อาจจะเส้นสีเรียน
Tamiya sura garo sarang pao chao na. Aro, tamiya tai bitu kaong jai gwaare, paramao zong jibroi laare, ay lu nao majiwu, lewe lu majiwu, kaong no shamaria chi. Ay kaong no shamaria nao zong ziya go kho doa bi, ziya shene ay lu nao abi, denai nabya bi ke. Pei kaong no shamaria ba bio, ngā piyan lao me lu bioare. Eri kaong no shamaria zwa, yishu kreto u bioare. Now, in a general dama, Laya Madwa, you know, ma, the key shune, do in Laya, Pian Mala is what do you? Chen, I know Laya, Mamara, Gonzome. Dilu Laya Madwari, Yerushalian is Yeriko, Dora. Down in a Chadoni Gumama, Chariat dama, Sinians, the other Laya Maluebulu. Laya, Loe, and Sara, and Tain Song. Chariat do you call him Macho Dabulu? Generally, a pure sore in Maloe Wabulu. Generally, a young G. Jenny, Majain Wabulu. General Tashene Payago, Jonere, Yari, Majo Wabulu. The Luara of a bit liar, Luera. Down the Pipiama, a Chakuja, what do you? Daddy Pipia, Jerome, Jabubari. Dame D. Luke, he's war and ever be Chakuja, Digni, Popjatin. Never did, but among the other, Ludu Uzura, Atua Mare Ludu. Ini cedoh ni gomar ma, jenru ga ay ludo, tu amare deh mama pape, pedo tu amha, bah lalu lalu piaye ludo deh ma, si ni ya, bah pio pio piad ke pio si ludo sekap siap, bah we tuit tuit tan sim piang mat deh tuip siap, bah we song piad tayam ya tamu si do song piad jep siap, bah we cian si piu mu piu mu. Payah ke nista te ayare ma jansi biu mua. Audi luar atau amar itu. Aiy tu amar jauh nama ni demi aso sarane tu dua tur. Adi ni jenru ka laya main sarane tu dek. Laya main kaumji kansa. Wamiau chen yang tak chen kansa. Adi ni jenru tak dama laya mampah bulu. Asin orang ihote lolo ze pengham bi me matuan hang bi me le. Ei ma jenru ka laya ma. Mole nane piane sabio, sit down jazapa. Mojo dane piane so dame, the nilo, payadke, a lucid at the dane at the shinia. I will deal with Wamaro, Lama Banato, Damiane got to Damiasa Sara. Now, though, Tatia Chakaro, Jibroi, Jibroizo, Atama, Mimi Kogu Chidu. They got deal with the law, Jibime, Jibroigaro, Atamabe. To go to Vegida, Dilu Macayu. Kalau ni so, ini ka ubung ni lepas ni. Hari kita jepri dia biar jauh tu ada cima, lama ludi dia ku kaimi nang jibian cuar. Tanya yare ludi aku kaimi le matan siung jibian cuar. Terus Thailand de oguwa, Thailand de niya oguga, okay ni lekthare niya so ini matan siung jibian cuar. Aje peraya le, ada sama tu piami je macam tu je, piaja na tu dua le langga, tu belan dua le ramadhi u, tu piaja ung dua le pih pih naik ni, tapi piaja ung dua biro, piaya tu borah tu macam siapa, tang tu a dilu macam je, ini cenderungnya piaya tan biro piobi piaya tu borah siap, piaya tan biro borah siap, tu dua ni lah ramah piaja ung tapi dilu u. Tu kaya na ini, ini yang ini cuma, alam semua macam tu makanya tu ada cut dua, dah ada tu mah. Tahun ini cenderung ke ada tu mana yang tu umi buat lulu. Ada tu mana macam sih pula lulu. Mimi gogo, macam sih cinta dah tu, macam sih buat lulu. Kali cuma gogo gogo macam sih, gogo sendiri yang biar, gogo minta susu sendiri yang biar. Lagi malu lulu, bahasa pun dah ngaruh lulu mahu elu tena, era jibro ini dah sena. Jika orang kuning sesayang itu kuning ni apa biar ni
Chiam, Gunessa sign on to Yellow Chaco, Loa in Babylon, Kuni Masa Taya. Piake General Go, La Pitara, Picanta de la Shibu Missui. Piaga Picanta Fu. Oro di Lua Adama Gogo, Gida to Loma Gave. Pay now Naman lay, lay willu, lay willu, ale anedu Maguji. Lonely Aro Pialo Belly willu, Zoro. Dame to anedu, Abia Madu Maguji. Degene January at the Tama, Anedu, Paya, two Zijena. Now Degene Loka, my journey, thank Kizwa Nedu, the need General Kong and Kizwa Medu. Kong and Kizwa Medu, they got need time, ma. Anedu, which are upita. Lenny, which are two pita. Nita, Piata. Lee will be a little be Paya and Mita to Mabiata of it. Namali, Namangaro, Shamarilu, Chamarilus are chipped at Devu. Era Yeshu Kredo. Jingin Chanru Tata Manamanga, Shamari Lu, Yeshu Kredo, Tet Kedo, Chitta Totu Pia. The two ran a Shamari Lu, a Chache, I Luna Balole, Sidi I Ted. The Chapuzu be to Namacha, Beo Kova, Zayago Kova, Zayaso, Deno. Deno. Don't get any Thendos or a Shibu Lure. Deno, a Yongji Duri Suidonia. Yoga down then on the baby room of point nine, we met the two Neru Barumaro point, we met the two Nariman of point nine, let me hide away. Two Nariman of point, I'll let she did it. A little baby point, he busy, my point, he busy. A thin dose were a loo ade. Then in yoga, he came on point when yare kaja in Babile. A thin dose, Yungji do so we am. A good lady Shamari do, I think she's a gown, too. A thin old, I like Zayazo, then all. But unless I did you an any day, at the end of one, you do when ye are no capato, Kaya, Sadbe, Lura, Alo, Apshima, I'll do then of what I like. Only any young Jizu, then on a man, Sadu, Shini, Alice, or two. Then on a Sadu, Shido, the Maitha, I have shit. Agua Roda Hala Yoga, Chinka, La Mulu, then on a big time, Major Noguad on a Sadu, Shiari. Need I the Ahoja, Natown Jen, and Sadu, Shini. Need I pay out when I will your gene and subway? She near. I will let you up a little letter, I say, Yama, but pull it. Pull me right down and ballot, I say, yes, shantens. Go at hurry. Dilu now, the chajiba, and dilu now, the chajiba. The yes, shant, the cha ad. The yes, shans are the onsia. The onsia, the cha ad. The cha abire kama. Eric Gaulo Shamaria, Babiole, Chipta dedu. Eric Shamari Lua Babiole, Ziashin, Leonzio, Abidekama. I chitted to Shamari, so you shook it all. Now you shook it all, Logama, Genuji, Lara. La Vido, Gangi, Pianwaraka, Genu, Athen on Adwara. Now the King Joe Babiole, Nadwara Chima, Tashino Winner, Siloman, Tashino Winner, Santa Denia, Pedigodini, Anima, Athen or Savi, Bapuala, Mupuala. Now these Yashins are Theonziane, Abidwara. Eddie Lunal, the Unsian, the cha, a baby. Number sugar or dinner in Napia Pires or Damount, the chance up either. Chance up either. Down in general, Lenny, there's a barney at the Shiarale, no capato net the share. Lady, Bounty Luna, Lenny, I and Chine. Down the yellow corret, then of the Yashin or corret, the Unsian and Chapier, no capato, Nina Juicaya. The amount of this, then I Nabia, Nabia be the worries. The case you are counting about the Ipianoramo, no good at all, baby pianora. That amount of the be the war. Baby to Mapian Biole, Napian Lam is on a go, Napian cheese sound may look your. Now, the case you got, General Chisalaga targeted Piamo Mitri. Then in General Balalome, Pian cheese sound mama. Now, the Yerushalem, you call me Laya Maredu. Lama Damiana today, Matijan sound and Yabarito, Livido and Tribime, ye shouldn't have thought two recatus and be worried. In a general need I no guatone, Tuania. The Kali Laya Luenta be me. The key is shouldn't be an toma, Laya, Pami, Bayamle, Gaunji. Doubting it, Tatia, Keith Ware Duga, to ye shouldn't have told the Gaunji Pianya. In a general Yaboma, Laya, Luen, the key shouldn't be an toma, Gaunji Yam.
Tahun ini ada malah, lalu ni luai leh yari, muzi ni luai, ya mekaunji ni luai yari, bah luai luai yari, Yesus ni ramal luai sih ni. Tapi Yesus ni luai, aku luai bi mesui. Tapi Yesus ni toma aku jaya ma. Jadi ni Yerusalem ni, Yeriko ni dua le dua. Tapi Yesus ni tolu jaya la. Jadi ni jono gua tone tua, payah ni tua, payah ni tua encengan ni ma, aku lama bilai jaya ma macam ni. Tak diluye tetap laya mage dole, Yesus doa apa sih doka malum yang tu. Piamiam eh, tu laya mage dole, Yesus doa apa sih doka malum yang ke tu. Jadi ni cenderu tetap mah, cenderu le ni sendua loga ini mah hidu ane. Nanti orang dah seni so aku dah di la so April la, nauta kula hidu aku. Nau Ni dah sabin, ni paham yang soal tuan ni, biar kau yang kisah tuan awal mah. Eh tuan ni dah duduk lagi, amal luai tuan bulur. Di luar orang lagi, luai tuan bimai, Yesus orang lu korai, Yesus Kristus orang tuan tulu duka ni lu mian bor. Tahun ini jenaruh apa sih nai, lagi amal luai tuan bulur ni. Cepat ni jangan luai tuan bimai, orang tu Yesus ni biar tu mah duka kan ni, bila lu mian bor. Tapi Yesus ga jenaruh ko akong tu web jangan lu bimam sih. Tengok tengok lu malu bini naik na, alam Yesus lu bini naik. Tengok luka gadi baby piakat doa lagi sa alam taki Yesus ga gadi dia tu aku utah wujud naik. Tahun ini nak buat orang itu ba taki Yesus ni tu liye atas seno tu mian cepat zilu api ye ni gong cok dulu. Nau song ni ni cepat jadi cukup jauh ni gong cok cina. Karena lu jaga tu amigo halal lu yang put hal. Atau cuma yang itu, mesti dalam sih lor luo yang awam fungsi dek. Kerana mesti dalam sih bilaci lor. Atau tu mesti tu cik. Cik yang kau tu mesti lor cik ni muka orang tiri lor. Aje mami tu tu mesti pura mesti mami balu le. Aje mami tu mesti tahu cik dah di luo yang awam panggalu le, ekon lu le, jika tu dah lu le, sajari lu le. Ha tu cik na tau mi. Ha ngam yang yang mana mana pada waktu yang jaga entri melu siapa yang pujian itu apa perlu panggari jika terdari ekor ni sajari lurale itu asyikan. Adanya itu tu mimpi oleh mimi cama ini ni letih makau. Amin tak lem cai niya mama udah benar apa perlu panggari jika terdari ekor ni sajari mimi di luo yang tu asyikan ni lale. Aje mah mimi tu tahu zakat aku mimpi oleh. Nada ngam yang jaga entri lama. Jadi minta jila, minta demi dia, minta di luo yang pula, minta ego masih bermain itu full, minta jika itu dah masih bermain mana itu ngaji, minta puji mana itu panggalu, minta sah yang sah dah, minta sah jalu, tau minta cula sih dah, minta ni yang mana ada orang ngaji senja bidor, elu jauh ini amiga bidor, minta dia ini minta lah, tiga ni orang tu tiga orang tu senja bidor ini. Mibar ku panzen eh, payah ye mieta ga, ten mayah diri ya, ten tuan lu ade ya, alu tu payah ga senza pini de mesui, tu sene betu ba, tu sene betu bencenga ba, tu sene tapu itu ada dana itu sema, tu senga cenderu go, account zopian cimya macam ni, jangan tu yakin sih dah, piad ketabi, kaum GP bazi, God bless you all, cenderu, tigni nampat tau yang mian. Kehidupan itu tu canggu ceru di sini, lelapi babi ceru napa memasak noji, jadi lin tau naik kue ma, napa ceru nasi tiga lila natau nasi ni, jadi tau naik kue ma, nama liau miao kehidupan itu liau miao dia canggu ceru sapi lila dua ma apa ni, di sini cuci kuah judo tu alam, piad kentawi kaunji pibasi. God bless you all. Sit down jawabu, piad kecik cuci tu alam yang nalu nama nukwa do, amni swezi ba. Ini laya mado tu, tapi Yesus ni turuk ada duka ga, lom yau de. Ini bawa mala laya mata bai, lusau mu luai dua tapai, sumpah cah luai dua tapi me, payane pihan tu ma kaunji mame. Tadang ini nukwa tone ni rain tu tapu, payane asimye tu tapu tu wencengka tato tu miap sih siapa. Nama bidu bilau ni nukwa lungan ini Yesus ni de, tama perikda anglo. อ่ะชีสองมาแต่ชีสองมาสั่งเงินสองแต่งกางจีไปเลยแต่ชีสองผู้พ่อพี่เมย์ดูเลยนี่กูมองว่าเสียเสียมาเมียลุงเงี้ยมองเมียขลิ่นลุงเงี้ยอ่าลงกางจีไปเลยมาเช้ามาเย็นเช้ามาสิบ้าใครเขยันลมยาวสิบ้าแต่ชุดทุกปียังงูมีมาจากที่รู้อัลลอฮ์ปูเบียนเนี่ยลูกชาติยาบ้าอี
ก็ทีนี้ตองจีมาเราโมรีจวัลย์ชิบาร์เลยแต่ยังปูเบียนเนี่ยยังงูมิวมาก็ยาดิวดูตายาเลี้ยเอี้ยมยาจีเนี่ยพิจารณ์กันอปูจ้าสิบาเนียนน่ามาปูนี่เนี่ยเนียริมาอปูจ้าสิบายาดิวดูพบยาเนี่ยเนียริมาปูมันจำเชื่อสิบาบ่าวนายนี่ยัดตันสิบามูช่วยนี่เรื่องดูเรียนยี่ตัวเปียบาซาเซียรู้เรื่องดูเรียนซาเซียทับบามาบ่าวนอเวนซาตัวดูเรียนเชื่อเรื่องมิดาดูเรียนเนี่ยเต็มหมู่เปียบาทุกท่าน เสียงเสียงกามาจะมาเจออันนี้เลยกูตานี่เลยดูดิจะมาสิบ่ะก็รอตากูเอาสู้ตู้ลำบากสิ่งใจคุ้นใจเช่นมันก็เอาเงินสวบิส่งดูอีตากูตาวิจะมาเจอเนี่ยไปยี่บ่ะก็รอตมีจีดอสเซนดอสเซนนี่กว่ามีตาสุกูกำจีปีบ่ะตุลีขี้เจ้าเอาเงินเลี้ยก็รอมีตาสุวามยาวสวบเช่นลูกยาขี้กูยาวตัวบีเพลูชิมวันบ่ายเดี๋ยวน้องน้องเซนเนี่ยมีตาสุตุลีเนี่ยกว่านิมารีมีตาสุรี อ่างลงปอมาตาวีกาวจีปีรอมบ่าทุกเพื่อพับยาโมนิชายเอาเด็กตอกเข็มยิ่งสวยกาวจีปีบ่าเสมาเจนเวสโซกาวจีปีบ่าที่นี่โมนิเชียนะแม่มาพบยาบีแม่โมนิเชียอ่างลงกาวจีปีเนี่ยเมื่อไรเนี่ยไปเลยเจ้าตัวอ่างลงกาวจีปีบ่าเลยแต่ชีเจนจะมาเจนานยิ่งเจนเนี่ยไปยี่บ่าปีนั้นได้สลีกุลงมาพี่อาเอลล์ดอกเวก้าว่าทุกเพื่อไว้ก้มยุ่งมาปีอุบัติเกิดมือสิบ่าจะขัดเชนไปเช้าเลี้ย ยังจำเจนเอ็งว่าเมื่อมาบิดาบิลงปีนั้นได้สลีกุลงมาอีจันตายาเจนีพิจารณาคิดยังกี่นาเก้าจีดีตายเอาสิบะสปวยดียัดตันสิบะดูการีโตการีเด็กก็ล้มยังสิบะโอ้เองส่งความในเด็ดดูดีโอ้เองเนี่ยพยายามบิบะพิจารณาเลดดอสเอาได้มาพิจารณาคิดยังกี่นาเก้าจีดีจิสุดุมยานเนี่ยเมื่อมาบิกบาจีบอมาตายเอาปามีเจ้าอันนั้นรู้เชิงคำีรอดารอตันเชนโนบุญเนาะตัวมารชุพยาชนอปามา พี่ว่าส่งเนี่ยเก้าจีพยาบาลดีออนไลน์ประจำยามยามาปีเนี่ยกบาจีปอดูกาลาเซเมียตายาวดีชิดดีนี่บาจีโตอามีเจสุเตมารีเจสุดูอาลงปอนให้ยังตัดเชิงเก้าจีเมงลาตายาวปาสีกับเลสุอ๋อ